La sfera d'ozon è in tec sco in spieghel da sulegl per nies planet. Quella drova denton buc per veser cool, senza quella savessen nus gnanc viver sin quei mund. Ella protegia nus dad ondas ultraviolettas, ina part dils radis da sulegl. E per capir da co ch'ella sa proteger nus, stuein mirar exact en quella sfera d'ozon. Ella consista d'in gas che semeglions dall'aria che nus duein per trer flad. Sche nus mirein pli exact, è quella sfera nuot auter che ina massa pintga pintga tocca, moleculs atomars. Sche in radi da sulegl tocca uss en in da quels moleculs, vegn il radi spartius en differentas schinumnadas ondas. Per l'ina quellas che fan clar e che procuran che nus vesin insomma zatgei. Vinavon datti ondas infracotschnas che dattan caul a nies mund. Alu datti aunc las ondas ultraviolettas, las pli malsegiras per nus. Perquei quellas ondas han la pli biara energia. Quei quellas ondas che fan vegnir brins sche nus stein a sulegl. Sche las ondas ein memia fermas ni sche nus stein memia gitg a sulegl, survegnin nus ina arsentada. Exact perquei eis impurtont dad adina unger en crema da sulegl, perquei arsentadas muntan adina in prighel da survegnir malsognas grevas vid la pial. Per cletg damogna mo ina pintga part da quellas undas ultraviolettas el viadi tochen ter nus. La pli gronda part po gnanc tras la sfera d'ozon perquei ch'ella vegn reflectada. Sche quella sfera fuss buc pli, gidass ella pli ferma crema da sulegl nuot pli, e zacu fuss quei pia nunpusseivel per nus da surviver en quella calira. La sfera d'ozon è pia propi sc'in spieghel da sulegl che procura che nus vesin buc mo cools, mobein che vegn buc memia caulds in quei mund, a che nus restein eben cools.